Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sehat selalu bagi penonton channel kami. Kali ini, kami akan membagikan video tentang langkah-langkah awal atau lima langkah yang wajib harus dilakukan sebelum tebar benih. Inilah lima langkah yang harus wajib dilakukan untuk langkah yang pertama bila kolam belum pernah dibersihkan dan lumpur terlalu dalam lakukanlah penyedotan lumpur untuk membuang bakteri bakteri dan kotoran kotoran ikan dan air menjadi lebih dalam untuk langkah yang kedua keringkan kolam lakukanlah penyemprotan tujuannya untuk membasmi predator predator yang ada di dalam kolam dan sisa-sisa telur yang sudah menetas bila anda masih ragu lakukan penyetruman supaya lahan benar-benar bersih dari hama-hama lain contoh belut ikan gabus dan masih banyak predator-predator yang lain untuk langkah yang ketiga lakukanlah pemupukan dengan menggunakan Dapur dolomit tujuannya untuk menjaga kestabilan pH tanah dan pH air agar tetap stabil terus, setelah melakukan penyemprotan dan pemupukan, keringkan kolam untuk melakukan penjemuran selama kurang lebih 2 sampai 3 hari. Usahakan tanah yang ada di kolam terlihat retak-retak supaya bakteri-bakteri benar-benar mati. Untuk langkah yang keempat, pengisian air isi air hingga kedalaman sekitar 50 sampai 80 cm terlebih dahulu dan didiamkan selama 5 sampai 7 hari tujuannya bakteri-bakteri baik -bakteri dan plankton dan pakan alami lainnya dapat tumbuh di dalam kolam Supaya saat tebar benih ikan langsung mendapatkan pakan alami, untuk langkah yang terakhir atau lima langkah yang terakhir, tebar benih. Usahakan saat tebar benih sebaiknya dilakukan pada pagi atau sore hari. Agar air yang berada di kolam tidak terlalu panas, sehingga benih bisa mudah menyesuaikan diri di dalam kolam yang baru. Itulah lima langkah yang wajib Anda lakukan supaya mendapatkan hasil yang melimpah. semoga Manfaat, wabillahi taufik wal Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.